Franklin and the Tooth Fairy, written by Paulette Bourgeois, illustrated by Brenda Clark. El diente de Franklin, escrito por Paulette Bourgeois, ilustrado por Brenda Clark. Franklin and the Tooth Fairy, written by Paulette Bourgeois, illustrated by Brenda Clark. El diente de Franklin, escrito por Paulette Bourgeois, ilustrado por Brenda Clark. Franklin could count by twos and tie his shoes. He had lots of good friends, and one best friend named Bear. Franklin and Bear were the same age. They lived in the same neighborhood. They liked the same games. But one morning, Franklin discovered a way that he and Bear were different. Franklin podía contar de dos en dos y atarse los cordones de los zapatos. Tenía muchos amigos, pero su preferido era Oso. Franklin y Oso tenían la misma edad, vivían en el mismo barrio, les gustaban los mismos juegos. Pero una mañana, Franklin descubrió algo en lo que él y Oso eran diferentes. Waiting for the school bus, Bear put his paw in his mouth and wiggled a tooth back and forth. It jiggled and wiggled, and then, with a tug, it came out. "Look at this," said Bear. "I lost my first tooth." Franklin was startled. There was even a little blood on the tooth. "That's terrible. How are you going to tell your mother?" Bear laughed. Mientras esperaban el autobús de la escuela, Oso se llevó la pata a la boca y empezó a mover un diente para adelante y para atrás. Lo movió y lo meneó y al final lo arrancó de un tirón. «¡Mira esto!», dijo Oso. «Se me cayó el primer diente». Franklin estaba muy asustado. Incluso había un poco de sangre en el diente. «¡Es terrible! ¿Cómo se lo vas a decir a tu mamá?». Oso se echó a reír. "My teeth are supposed to fall out," said Bear. "It makes room for my grown-up teeth." Franklin ran his tongue around his gums. They were smooth and firm, and completely toothless. "I don't have any teeth," said Franklin. It was Bear's turn to be surprised. «Es normal que se te caigan los dientes», dijo Oso. «Así pueden salir los dientes permanentes». Franklin se pasó la lengua por las encías. Las tenía lisas y firmes y sin dientes. «No tengo ningún diente», dijo Franklin. Ahora fue Oso el que se sorprendió. Franklin's friends shook their heads sadly. "Too bad," they said. Franklin wondered why. He had never needed teeth before. Bear wrapped his tooth in a bit of tissue and put it in his backpack. "I need to keep this safe," he said. Los amigos de Franklin movieron la cabeza con tristeza. «¡Qué lástima!», dijeron. Franklin estaba confundido. Nunca había necesitado dientes. Oso envolvió el diente en un pañuelo y lo metió en la mochila. «Tengo que guardarlo muy bien», dijo. All the way to school, Franklin wondered why Bear wanted to keep his old tooth, especially if he was going to get a brand new grown-up tooth. Now that was exciting. "Why do you want to keep your tooth?" asked Franklin. "Won't you get a big one soon?" All his friends looked at him with amazement. De camino a la escuela, Franklin se preguntó por qué Oso quería guardar el diente que se le había caído, sobre todo si le iba a salir uno nuevo, lo cual era muy emocionante. «¿Por qué quieres guardar el diente?», le preguntó Franklin. «¿No decías que te iba a salir uno más grande muy pronto?». Todos sus amigos lo miraron sorprendido.
Don't you know about the Tooth Fairy? Asked Fox. Franklin shook his head. At night, before you go to sleep, you put your baby tooth under your pillow. Then the Tooth Fairy comes and takes the tooth away, explained Fox. But that's stealing, said Franklin. Besides, what does the Tooth Fairy do with all those teeth? ¿No has oído hablar del hada del diente?, le preguntó Zorro. Franklin negó con la cabeza. Por la noche, antes de acostarte, tienes que poner el diente de leche debajo de la almohada, le explicó Zorro. Entonces el hada viene y se lo lleva. Pero eso es robar, dijo Franklin. Además, ¿qué hace el hada con tantos dientes? There was a long pause. Bear scratched his head. Fox swished his tail, and Rabbit twitched. I don't know, said Bear, but she always leaves something behind. One of her own teeth? Asked Franklin. Everybody laughed. Oh, Franklin, said Fox. The Tooth Fairy leaves a present. Franklin wondered what kind of present a Tooth Fairy would leave. Hubo un gran silencio. Oso se rascó la cabeza. Zorro sacudió la cola y Conejo empezó a mover la nariz. No sé, dijo Oso, pero siempre te deja algo a cambio. ¿Un diente suyo?, preguntó Franklin. Todos se echaron a reír. No, Franklin, dijo Zorro, el hada te deja un regalo. Franklin se preguntó qué clase de regalo dejaría el hada. I hope I get some money, said Bear. When I lost my first tooth, I got a new book, said Raccoon. I got crayons, Fox said. Franklin rubbed his gums. He wished he had a tooth to leave for the Tooth Fairy. He wanted a present, too. Espero que me deje dinero, dijo Oso. A mí cuando se me cayó el primer diente me dejó un libro nuevo, dijo Mapache. A mí me dejó unos lápices de colorear, dijo Zorro. Franklin se frotó las encías. Pensó que le gustaría tener un diente para dejárselo al hada. Él también quería un regalo. Bear showed his tooth to Mr. Owl as soon as he got to school. Mr. Owl was very excited. Losing your baby teeth means you are growing up, he said. Franklin did not say anything. He had no teeth, but he wanted to feel grown up too. Franklin was quiet for the rest of the day. En cuanto llegó a la escuela, Oso le enseñó el diente al señor Búho. El maestro estaba entusiasmado. Cuando pierdes los dientes de leche significa que te estás haciendo mayor, dijo. Franklin no decía nada. No tenía dientes, pero él también quería ser mayor. Franklin se mantuvo callado todo el día. At home, Franklin was quieter than usual. What's wrong? Asked Franklin's mother. I don't have any teeth, he answered. Neither do we, said his father. That's the way turtles are. But I want teeth, said Franklin. His parents looked surprised. En casa tampoco dijo una palabra. ¿Qué te ocurre?, preguntó su mamá. Que no tengo dientes, respondió. Nosotros tampoco, dijo su papá. Así es como somos las tortugas. Pero yo quiero tener dientes, dijo Franklin. Sus papás se quedaron muy sorprendidos. My friends get presents from the Tooth Fairy when they lose their teeth, said Franklin. Why do they get presents for old teeth? Asked Franklin's father. Because it means they are growing up, said Franklin. I see, said his father. Mis amigos reciben regalos del hada cuando se les caen los dientes, dijo Franklin. ¿Y por qué reciben regalo a cambio de dientes viejos?, preguntó el papá de Franklin. Porque eso quiere decir que se están haciendo mayores, explicó Franklin. Ah, ya entiendo, respondió su papá. That night, just before bed, Franklin had a good idea. Perhaps tooth fairies did not know that turtles have no teeth. He found a tiny white rock to put under his shell. He asked his mother to help him write a note.
It read, Dear Tooth Fairy, this is a turtle tooth. You may not have seen one before. Please leave a present. Franklin. Esa noche, antes de acostarse, Franklin tuvo una idea. Quizás las hadas no sabían que las tortugas no tienen dientes, así que encontró una piedrecita blanca y la puso debajo de su caparazón. Le pidió a su mamá que lo ayudara a escribir una nota que decía, Querida hada, esto es un diente de tortuga. Puede que no hayas visto uno antes. Por favor, déjame un regalo, Franklin. Franklin woke up very early the next morning. He looked under his shell. The rock was gone, but there was a note instead of a present. He ran to his parents' room. What does it say? He asked. Franklin's father put on his reading glasses. Dear Franklin, sorry, turtles don't have teeth. Good try. Your friend, the Tooth Fairy. A la mañana siguiente, Franklin se despertó muy temprano. Miró debajo de su caparazón. La piedrecita ya no estaba, pero en vez de un regalo, encontró una nota. Fue corriendo a la habitación de sus papás. ¿Qué dice? Preguntó Franklin. El papá de Franklin se puso los lentes. Querido Franklin, lo siento, las tortugas no tienen dientes. Te felicito por la idea. Tu amiga helada. Franklin was very unhappy until he noticed a big wrapped package near his breakfast bowl. Open it, said Franklin's mother. Inside was a beautiful book. Who is it from? Asked Franklin. From us, said his parents, to celebrate your growing up. Franklin stood very tall. Thank you. Franklin se puso muy triste hasta que vio un paquete envuelto al lado del plato de cereal. Ábrelo, le dijo su mamá. Era un libro precioso. ¿Quién me lo ha traído? Preguntó Franklin. Nosotros, dijo su papá, para celebrar que te estás haciendo mayor. Franklin dijo muy orgulloso. Muchas gracias. From then on, Franklin didn't worry about being different from Bear. He knew that, in all the important ways, he and Bear were exactly the same. Desde entonces, a Franklin no le importa ser diferente de Oso. Sabe que en las cosas que realmente son importantes, él y Oso son iguales.